Svo sannarlega þurfa kjósendur upplýsingar um stefnumál flokkana sem velja má um, kosti frambjóðenda og mat annarra á málflutningi. We should be guided by facts, he continued. Can you name a single fact that proves collusion? This is utter nonsense. Á, ég, þú að segja hvað? Ég held að þetta sé bara orðið gott. Ég get ekki að vera þennan texta. Þessi lína þarna í restina, hún er ekki... Veitum við það að Þorrablóti er eftir viku? Nei, að bóndagárinn á náttúrulega... Já, mann ekki meira. Áfram. Gagja, við vorum búin að vera velta fyrir okkur. Já. Og þið megi byrja. Svabbi, þú ert að segja henni, þú ert að vera hörðu ákveðin. Heyrðu, þú ert að vera hörðu ákveðin. Já, ég læt alveg að heyra það. Já. Það má einlega segja það. Og svo veit ég bara ekkert hvað ég á að... Það er að bæta við seríónum, en að rúla það áfram. Það er að þeir hafi gengið svo langt að bæta meiri sig að tveim við skemmdaverk og allt það. Já. Sko, þetta hefur meiri sig að gengið svo langt að þeir hafa bætt við tveim stauraljós. Það var eitthvað meira sem vantaði þarna. Okay. Lýsing á tvo staura, alveg yfirgengilegt. Þeir hafa meira sig að gengið svo langt að bæta við lýsing á tvo staura. Þetta er náttúrulega bara yfirgengilegt. Þetta því að... Hættu svo?